Assalamualaikum manga dayng. Share ku lang isab in time nagpaygu'-paygu' kami. Welcome ha vlog ku today, guys. Kari kamu lanja. Siyempre, simakat na kami motor kasi nga in manga iban namu' ha taas karita sila. Ubus konting aura-aura lang, biya' iban record-record na rin for memory. Medyo sleepy pa duun in baby kasi early morning pa yan. Na ubus yan in dān harap pa dān na Pasmo. Joke lang. Dān lalabay yan harap pa beach. Well, duun awn pa isab hapitun namu' kasi kailangan namu' na magpagas. Kasi nga, baka kapatayan kami motor, bang kami di' maggas. Okay lang naman, maluhay da isab maggas, 5 pilak da isab. Ubus time yan, nakakita' aku bangbang, magdagang kuwi. Sa' malisu na aku madtu pagka wayruun da sin ku. Tiyun ku na hadja balik in laway ku, guys. Sari na. Na ubus yan na nag-isi na kami minyak. Then, road to beach na kami. Masuk na kami duun, guys. Ubus simampay na kami ha beach pagpapayguan. Mahangin, guys, malingkat pagtambayan bang kamu manga boring. Yadtu na, di' na makatahan. Namaygu' magtuy duwa magtalyanak. Kiyabuloy na isab karuwa. Ampa in chikiting niya yaun, matagay ra kuman magtuwig-tuwig. Para kāku', guys, malingkat in view niya kasi wayruun da isab bayaran mu. No entrance siya, guys, ay kaw masusa. Misan way sin mu kadtu kaw, paghiling kaw ra yan. Siya na, iyayusan na siya ama' niya kasi nga mamaygu' na siya. Biya' na, kiyapasaran na. Panayam na siya pasir. Buwangin, guys, in pasir, buwangin bang manga di' kamu makahan. Siyempre, umaaura din aku. Mayta' sila lang ba in pwede? Sampay aku. Subay da isab kita makalamud duun, bat di' da sa manjari bang kita way lamud. For now, aku in taga-record nila. Aku lang mag-record kanila kasi nga, for memories din naman ini. Makad na rin aku, siyempre. Di' na tuud mabaya' miga buwangin in bata' ini. Ubus yan na, nagpanayam-panayam na siya iban ama' niya. Diya na sa lumugum pa lawm dagat. Manga kabataan ba yan daya? Tamang aura-aura lang. Ubus yan in view sin pantay, guys. Bang tandii. Bang hula' pagpapaygu'-payguan na in dagat. Biya' na sila mag-bonding, guys. Record-record lang, video-video kanila para awn memory. Pangitaan ni Toto bang sa lumagu' na rin, di' ba ga? Bukun da siya malingkat tuud in island yan, pero okay na rin. For example, manga magpaygu'-paygu' kamu, taud pa san, guys, nanduun manga nag-surfing, manga sukan, manga budjang, nagdingit, nakaru. Malais na manga badju' yan. Then, nagpaygu'-paygu' na kami. Actually, guys, way na san kami awn namaygu' kasi nga bukun da kami maluhay duun. Half day lang kami, guys. Masarap da kuman dumungug sin katingug sin manga dagat yan, guys. Mabugasan aku, guys, magpaluhay kan Toto ha lawm tubig. Pasalan maluhay siya magkahinglaw, maluhay siya pagsipunu. Then yan, tamang record-record lang in manga kabataan nagpapaygu'-paygu'. Makakug-at isab bang kakitaan in manga bata'-bata' makuyag. Biya' ditu siguru in feeling, guys, bang awn anak mu. Bukun na harap pa baran in kakuyagan mu, basta sila kakitaan makuyag, makuyag na rin kaw. Kita' ba ra yan, manga kabataan yan, biya' laung mu, ista na kabuloy. Nagtuwig-tuwig tu, jumpyu yan, na laung mu, kiyapasaran tuud. Malanu', guys, in dagat, bukun siya mabatu, puru buhangin. Goods na goods tuud para ha manga bata'-bata'. Kasi safe naman, bukun da siya malaum. Kay para, guys, nakakaun kami mawn, bukun mapasusuga, kaya goods na goods tuud bang kaw mamaygu', bukun da siya masakit. Mataud pa san, guys, manga coming tau. Kala ku nga wayruun da awn magpamaygu' duun. Not knowing ku mataud pala, kaibanan manga 12 noon na sila, ampa sila mawn. Early kasi kami miyawn, kaya in kaibanan, ampa mawn, in kami papauwi' na rin. Di' na san kami maluhay duun, mag-uuwi' na rin kami. Malingkat da kuman, guys, bang magtapa-tapa. In kaibanan, guys, nagdara pa speaker. Bukun siya malummi, guys, in higad dagat. Bukun siya biya' sin kaibanan puru basura. Nahipu na sin sampa in higad dagat. Siguru in yari ya ayaran or awn talaga maglalanu' duun. Masuuk da, guys, dandi ha lungan namu'. Siguru manga 29 minutes or 25 minutes biya'. Ubus yan na nagpanayam na kami iban hi Toto. Nagpanayam tuud siya buwangin, magtabun-tabun kami. And then, simuuk kami in ipag ku. kasi mamaygu' din naman siya. Pagkatawahan niya hi Toto kasi tiyabunan ku. Duun na in last amin pagpaygu'-paygu' hi Toto. Pag'ubus yadtu kami na in namaygu' iban sin tayban ku. Malingkat guys bang magramay-ramay randii. Ubus guys, nag-prepare na kami kasi ngamuy' na kami randuun. Naglaul na in tau maas tu, labi in kabataan, liyaul na rin na pagpayguan. Busy-busyan na in peg duun guys. While busy sila, aku mag-video na aku sin view. Ini harap muwi' na kami, in iban ku ini halug na kaya na sin karwo, nakatug na manga tas motor. Ubus guys, nakalabay pa kami ha jalan Trowong dan duun na Sepanggar guys, wayruun ilaw guys, miyuga' tuud aku. Alhamdulillah, awn motor ha unahan namu'. Di' kasi guys masawa in ilaw sin motor namu', kaya miyagad na lang kami ha motor ha unahan yaun. Siguru kaingatan niya da isab bukun da masawa in ilaw sin motor namu'. Misan biya' yadtu sampay dii, daku man in video ku guys.